Helo, siamai, yr Athro Diarmait Macel Chríost ydw i. Fi yw Cyfarwyddwr Ymchwil Ôl-raddedig yn yr ysgol. Ac hoffwn i wedyn y lle cyntaf bod ni'n cynnig 3 gwahanol fath o PhD yn yr ysgol, sef PhD yn y Gymraeg, PhD mewn iaith, polisi a chynllunio, ac yn y PhD mewn sgwennu creadigol. Ac mae'n arbennig y staff ni sydd yn gyfrifol am y gwahanol raglenni PhD hyn i gyd, yn cynnwys amrywiaeth eang o themau o lenyddiaeth yr oesoedd canol i bolisi a chynllunio ieithyddol yn y Gymru gyfoes. Yn gysylltiedig â'r diddordebau ymchwil hyn, mae gennym ni 3 o ganolfannau ymchwil yn yr ysgol yn ogystal, ac mae'r ysgol wrth gwrs yn ysgol sydd yn croesawu myfyrwyr ymchwil nid yn unig o Gymru, ond o ar draws y byd y gyd. Ac felly mae modd i chi astudio eich PhD trwy gyfrwng y Gymraeg neu trwy gyfrwng y Saesneg, beth bynnag sydd orau i chi. O safbwynt ariannu eich astudiaethau chi, mae Ysgol y Gymraeg yn rhan o 2 ganolfan neu bartneriaeth sydd yn cynnig ysgolraethau PhD, sef un sy'n cael ei ariannu gan yr EHRC, ac un arall sy'n cael ei ariannu gan yr ESRC. Ac wrth gwrs mae yna gyllidebau posibl eraill ar gyfer ariannu eich astudiaethau. Ochr eich gwaith ymchwil, mae yna gyfleoedd am hyfforddiant a datblygiad proffesiynol, ac mae rhain yn cael ei gynnig gan Academi Doethurol y Brifysgol. Mae ennill PhD gyda ni yn agor drysau i bob math o yrfawn. Wrth gwrs, mae'n agor drws i yrfa academaidd. Mae hefyd yn agor drysau mewn amrywiaeth o feysydd eraill fel y gwasanaeth sifil, llywodraeth, cyfryngau darlledu, diwydiannau creadigol, celfyddydau ac yn y blaen. Ac mae sawl un o'n myfyrwyr ni yn y gorffennol wedi mynd ymlaen i fwynhau gyrfaoedd llwyddiannus iawn yn y meysydd hynny. Os hoffech chi gael rhagor o wybodaeth am unrhyw agwedd ar ein cyfleon i ddilyn rhaglenni PhD, ewch i dudalen Ysgol y Gymraeg, Prifysgol Caerdydd. Mae hefyd wrth gwrs croeso i chi gysylltu â fi neu unrhyw un yn swydd yr ysgol yn uniongyrchol. Gobeithio yn fawr felly y byddwn ni yn eich croesawu chi i'r ysgol yn y dyfodol.